Dobar dan, dobrodošli u ovaj novi film Petkom i današnja tema su mišići. U životu, ako naši mišići zakržljaju, da bi ih održavali na jednom normalnom nivou, trebamo vježbati. Plivat, trčat, odemo u teretanu, radimo stvari da bi nam naši mišići bili kako treba. A da li ste znali da imamo čak 6 mentalnih mišića? To su rasuđivanje, mašta, slobodna volja, pamćenje, percepcija i intuicija. Tih 6 mišića bi trebali dnevno upotrebljavati da bi naš život, odnosno kvaliteta našeg života, bila bolja. Kako to napraviti? Kako vježbati te mišiće? Pa imamo jednu jako jednostavnu soluciju, rješenje. Odite na moju stranicu www.zorancoaching.com i prijavite se za online webinare utorkom, svake druge nedjelje, gdje ćemo zajedno vježbati mentalne mišiće. Program je potpuno besplatan, ali ako se prijavite, očekujemo od vas da budete i na pozivu. Jedino što vam treba je najjeftiniji set slušalica sa mikrofonom, ukoliko želite postavljati pitanja, a ukoliko to ne želite, možete ih tipkati. Nadam se da ćemo se vidjeti utorak na večer. Doviđenja, hvala.